Аԥсуа бызшәа амчыбжь азгәаҭара иазкыз ахыркәшаратә аныҳәатә усмҩаԥгатә ҳаҭааит Драндатәи абжьаратә школ аҿы. Араҟа 10-тәи, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа рыбжьара аган рацәала ахатәы бызшәа иадҳәалоу аицлабрақәеи адҵақәеи рыздырхиеит. Ари амчыбжь иалагӡаны ашкол хәыҷқәа рзы еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа еиҿкаан. Ибзианы иаҳдыруеит, ашәахьа инаркны аԥсуа бызшәа амчыбжь амҩаԥгара ҳшаҿу, ишымҩаԥгаз аурыс классқәа рҿы аконкурс исахьаркны иаԥхьоз, аҩбатәи амшаан аԥсуа классқәа рҿы ахәбатәи, аабатәи класс инаркны, исахьаркны, иреиӷьны ажәеинраала иааԥхьоз, ахԥатәи амш аҽны имҩаԥган аҭӡы газеҭқәа иахьа ижәбо, аиҳабыратә классқәа 10-тәиқәа, 10-тәиқәа, 11-тәиқәа иҭырхыз, иреиӷьу ҳәа иалаҳкаауан. Ашкол цәаҳәаҿы иахьатәи аконкурс иаиааиуан алаҵаны ишәанашьахоит аҳаҭыртә шәҟәқәа. Иарбан милаҭзаалак рбызшәа ианыԥшуеит ажәлар рҭоурых, ашәышықәсақәа иргәылган иаарго рҵас, рқьабз, рдоуҳа. Уи ажәлар зеиқәырхара рылшаз ҭынхоуп. Абызшәа мыӡырц азы пату ақәҵаны, аихаҳареи арбеиареи знапы иану еиҵагылоу аҿар роуп. Акомандақәа аԥсуа бызшәеи алитературеи ахьынӡардыруа агәаҭаразы ирымаз адҵақәа еиуеиԥшмызт. Ахыԥҽыга, ажәаԥҟақәа, ажәақәа реиқәыршәара, ацәаҳәақәа рыла ашәа аилкаара уҳәа. Иҭбаауп адунеи, иҭбааӡоуп, иагьбеиоуп, иагьыԥшӡоуп зқьы-хкыла. Иара убас ах-класск аҩныҟатәи дҵас ирыман аԥсуа чыс аҟаҵара иазкны авидеоанҵамҭа азырхиара. Акомандақәа рыхшыҩ азышьҭны адҵақәа ахьынӡаҟарҵоз, иахьынӡаилацәажәоз аусмҩаԥгатә ашәаҳәареи акәашареи рыла ихадырҭәаауан аицлабра иалахәымыз ашкол хәыҷқәа. Аредакциа аҟынтә иҳамаз адҵа анагӡаразы ашкол ашҭа ҳанҭала аиҳабы илаҳҳәеит ашкол хәыҷқәа ҳрыҿцәажәарц шаҳҭаху ҳара ҳгәаԥхарала аклассқәа алхны. Ашкол ахь ҳаннеи шьыжьӡамызт, адиректор илҳәеит аиҵбыратә классқәа аҩныҟа ишцахьоу, аха абраҟа иҟоу рахьтә шәара иаашәҭаху шәаарыдгылан шәрацәажәартә алшара шәымоуп лҳәан, уаҳа ҳус даԥырхагамхаӡеит. Лара ишаалҳәаҵәҟьаз еиԥш ахәыҷқәа акамера ркны ҳрыҿцәажәеит. Ибыхьӡу, ибыжәлои бара? Асмаҭ сыхьӡуп, исыжәлоуп Ҵәыџьыԥҳа. Асмаҭ, аԥсуа бызшәа бара бзы хаҭала ҭыԥс иааннакылои быԥсҭазаараҿы? Изакәи аԥсуа бызшәа бара бзы? Аԥсуа бызшәа уи ҳхатәы бызшәоуп, ҳхатәы бызшәала ҳцәажәалароуп. Шәара аҭаацәараҿы ԥсышәала шәцәажәома? Ааи. Ашкол аҿы шәҩызцәеи шәареи? Ҳашкол аҿы ҳҩызцәеи ҳаргьы ҳхатәы бызшәала ҳцәажәоит. Ибыхьӡу, ибыжәлои? Кәыҵниаԥҳа Диана. Диана, иарбан урокқәа зегь реиҳа ибықәманшәалахо, зегь реиҳа бзиа иббо? Аԥсуа бызшәа. Аԥсуа бызшәа шаҟантә ишәымои мчыбжьык ахь? Хынтә, ԥшьынтә иҳамоуп. Иуадаҩӡами аԥсуа бызшәа иазку аԥҟарақәа рҵара, урҭ рышьҭкаара? Ибцәыуадаҩӡами? Мап. Ари ашкол аҿы аурыс секторгьы ыҟоуп, уаҟа аҵара зҵоу руаӡәык ҳлыҿцәажәеит. Сара исыхьӡуп Жанна, сара исыжәлоуп Кондакчан. Иарбан классу бахьтәоу, Жанна? Сара абыжьбатәи акласс аҿы стәоуп. Бҭаацәараҿы аԥсшәа аӡәыр идыруама, аԥсшәа аӡәыр иҳәома? Мап. Аԥсуа бызшәа амчыбжь азгәарҭон ақалақьтә аурыс школқәагьы. Иури Воронов ихьӡ зху Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ аҿы уи иазкыз ауснагӡатәқәа мҩаԥысуан. Актәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа аклассқәа зегьы рхы аладырхәит. Имҩаԥаагеит убас еиԥш аинтерес зҵоу ауснагӡатәқәа: Миха Лакрба иновеллақәа реилыргара, аинтерактивтә класс ҳхы иархәаны, аҵаҩцәа ргәаанагарақәа рҳәон. Акультуратә ҵараиурҭа аҟынтәи иааҳаԥхьеит аусуцәа, урҭ иаҳзааргеит амузыкатә инструментқәа, ҳара ҳҵаҩцәа иаздырхиеит аинструментқәа рҭоурых, имҩаԥаҳгеит аицлабра, исахьаркны ажәеинраала аԥхьара. Ҳаицлабра иалахәын 50-ҩык рҟынӡа аҵаҩцәа. Убарҭ рахьынтәи ҳара иалаҳкааит иаҳа ибзиаӡаны иаԥхьо, урҭ иранаҳшьеит ашәҟәқәа, аԥхьахәқәа. Иара убасгьы 11-тәи аклассқәа ҭааит етнопарк. Ажәеинраалақәа рыԥхьара, акәашара, ашәаҳәара, ажәакала, ныҳәатә программа еиуеиԥшмызт. Гарашәа сани сурҳа, са сбызшәоуп, анбанқәа иршәауан, сызлаԥхьаз иароуп. Абызшәа аиқәырхаразы хадара злоу акы акәны иҟоуп еиҵагылоу аҿар рхатәы бызшәа агәыбылра дыркреи иара ала ицәажәо рааӡареи. Ари ашкол аҿы аурыс сектор иатәу класск ахь ҳамҩахыҵит ашкол хәыҷқәа ҳрыҿцәажәарц. Изаҳӡои араҟа аҵаҩцәа, иухьӡу иужәлои ҳәа ираҳҭаз азҵаарақәагьы аҭак рзыҟамҵаӡеит, аха ргәы ҳамысырц азы аефир ахь иаҳмышьҭӡеит. Анаҩс аԥсуа сектор ахь ҳамҩахыҵит, уаҟа аҭагылазаашьа еиҳа еиӷьуп. Абызшәа иазкны ашьха ӡыхь еиԥш ахьхьа-хьхьаҳәа ҳгылан иаҳҳәап, ибзианы ҭынч ҳалагеит. Ашьха ӡыхь еиԥш аҳәҳәаҳәа, аԥсуа бзиа избоит сара. Ибыхьӡу ибыжәлои? Насҭа Гәарамиа. Иарбан классу бахьтәоу? Аҩбатәи А. Быԥсадгьыл иахьӡуи? Аԥсны. Ибыхьӡу ибыжәлои? Сара исыхьӡуп Марсиа, исыжәлоуп Сабуа. Иарбан классу бахьтәоу? Аҩбатәи А класс. Иарбан школу бызҭоу? Ахԥатәи ашкол. Быԥсадгьыл иахьӡуи? Аԥсынтәыла. Аӡәгьы изы имаӡаӡам ҳазҭагылоу аамҭазы аԥсуа бызшәа ишақәнаго еиԥш хархәара шамам, ҳмилаҭ еиуоу рзыӡырҩыр, аҷҷаҳәа аԥсышәала еицәажәо еснагь ишумаҳауа. Процентла иугозар, ирацәаҩума аԥсуаа ашкол иҭоу? Ирацәаҩуп, аԥсуаа рацәаҩуп аурыс школқәа рахь имҩахыҵуа. Убри аԥсуаа зегь ҳзыҳәан ирыцҳара дууп. Аԥсуа школ иавганы аурыс школ ахь иахьаҳго ҳхәыҷқәа, аха даҽа ганкахьалагьы аԥсуа школқәагьы уаҳа царҭа рымаӡам. Урҭгьы рхыԥхьаӡара рацәоуп, иҳазхаӡом аҭыԥқәа, уи маӡаӡам зегь ҳзыҳәан. Убри азын аԥхьаҟа ԥсыхәак амазар, маҷк-маҷк иадамзаргьы, иаҳа-иаҳа аԥсуа школқәа иҵегьы инарҭбаазар бзиан, рхыԥхьаӡара иҵегь ҳамазар цәгьаӡам. Ҳара ҳашкол аҿы 50% иаҳҳәозар, аԥсацәа тәоуп. Ихадароуп акы, аԥсуаа ҳхатәы бызшәа аԥеиԥш ҳахымӡыӡаалар, ҳара ҳхаҭыԥан уи аӡәгьы иҟаиҵаӡом. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.